Wracamy do formuły MMA. Bardzo młodzi panowie, ponieważ 18-letni Tymoteusz podejmie 17-letniego Juliana. Kategoria lekka do 70 kg. Wzrost 1,85 m po stronie Tymoteusza, Julian 1,77 m. Ostatnie reprymendy od sędziego, który wzywa zawodników do siebie i przechodzimy do walki. Runda pierwsza. Sporo przyruchów, w szczególności ze strony Tymoteusza. Bardzo dużo takiej właśnie nerwowej, elektrycznej walki. Wynika to oczywiście z mojego doświadczenia. Ach, dobry teraz low kick w wykonaniu Juliana, ale tym samym opłaca się Tymoteusz. Ciężko będzie Tymoteuszowi zadać jakieś takie naprawdę mocne ciosy z impetem, z racji tego, że naprawdę dużo sporu skacze na nogach, cały czas się przemieszcza. Nie będzie w stanie dobrze stanąć, przyłożyć jakiegoś mocnego uderzenia. Właściwie bardziej chce chyba dekoncentrować, przeszkadzać swojemu rywalowi ciosami, ale to jednak on może po obalenie. Tak, zanurkował teraz po nogi, poszedł w pas, dociska swojego rywala do siatki. Ale chyba nie udało się spiąć rąk z tyłu i faktycznie wygląda na to, że Julian powinien poradzić sobie z tą próbą obalenia, ale poczekajmy. Za wcześnie skazałem tą próbę obalania na porażkę, a tym razem wyszło naprawdę skutecznie. Tym samym Tymoteusz z góry w pełnej gardzie. Bardzo szybko wstaje, ale dalej ląduje w klinczu. Tymoteusz dość chyba chytrze próbował od razu przejść do takiego ground and pound. Faktycznie wykorzystał tą lukę między nimi. Julian włożył kolano, szybciutko zwinął się do góry i walka ponownie wraca do stójki. No, zobaczymy też, jak zmianę tych płaszczyzn kondycyjnie odczuli panowie. No, mniej na pewno przyruchów ze strony Tymoteusza niż to było na początku walki. To samo chciałem powiedzieć, że faktycznie ta walka się nieco uspokoiła. Faktycznie panowie są już po pierwszych wymianach, po pierwszych starciach. Ale pięknie po nogę poszedł Tymoteusz, zaliczając obalenie. Tak, nie spodziewałem się, że będzie taki gibki przy tego typu warunkach fizycznych. Tak naprawdę myślałem, że będzie chciał otrzymać tę walkę w stójce. Widząc te przyruchy, trochę się od samego początku martwiłem, ale muszę przyznać, że Tymoteusz naprawdę dobrze przygotowany do walki w parterze. Dobre obalenie, naprawdę teraz dobra kontrola pozycji. Faktycznie na razie ta walka układa się pod jego dyktando. Widać też duży ślad na lewym udzie, faktycznie zdecydowanie jeden z lowów tam się naprawdę mocno zdążył odcisnąć. Ale Tymoteusz naprawdę bardzo dzielnie pracuje w tym parterze i ma pełen dojścia w tym momencie na swoim rywalu. Tak, 15 sekund do końca tego pojedynku. I teraz może naprawdę zdecydowanie spróbować bardziej zaryzykować, odkleić się swojego rywala i zadać kilka mocnych ciosów, ale on jednak próbował przejść faktycznie do balachy. Na pewno braknie czasu, nawet gdyby miała być to udana próba. Ale bardzo ładna runda. Dynamiczna walka. No, pokazująca tak naprawdę cały przekrój MMA, bo mieliśmy tutaj wymiany stójkowe. Były bardzo ładne obalenia. Był ten kocioł. Były te kulanki w parterze. Też ta runda pokazała, jak sport potrafi być bardzo nieprzewidywalny. Właściwie w ciemno stawialiśmy na to, że Tymoteusz będzie chciał otrzymać walkę w stójce w tym drugim dystansie, korzystać ze swoich dobrych warunków. Okazał się niezłym Spidermanem. No, myślę, że tutaj przydomek Spider jak najbardziej dla Tymoteusza, ze względu na te jego długie kończyny, jego warunki fizyczne pasuje. Tak, właściwie z racji też jeszcze młodego wieku na pewno reprezentuje tą kategorię wagową, ale z czasem, kiedy przestanie rosnąć w górę, tylko faktycznie mężnieć, tężnieć, to myślę, że zmieni się jego kategoria wagowa. Na razie niech łapie doświadczenie tych bezpieczniejszych dla niego na pewno w lżejszych kategoriach. Sędzia Jarosz rozpoczyna rundę drugą. Tym samym rozpoczynamy rundę drugą i myślę, że wszyscy możemy się tutaj wspólnie zgodzić, że pierwsza runda zdecydowanie zapisana dla Tymoteusza. O, nie wierzyłem w jego stójkę, a to naprawdę dobry lewy high kick, który był naprawdę całkiem blisko celu.
właściwie był u celu, tyle że faktycznie Julian trzyma na szczęście prawą rękę, na szczęście dla niego prawą rękę wysoko. Ładny, mocny low kick. Ja myślę, że to byłaby naprawdę bardzo prosta, ale skuteczna broń dla Juliana. Faktycznie okopywać nogę wykroczną Tymoteusza, ale widać, że faktycznie w tych starciach zapaśniczych również jest naprawdę mocny, niebezpieczny, ale Tymoteusz wrócił. Tak. Spider wrócił, faktycznie znowu zajmuje pozycję z góry. Znowu właściwie wygląda na to, by walka zaczęła się pod jego dyktando. Faktycznie chciał zejść do parteru i walka znowu w parterze. Julian bardzo dobrze wybronił tą pierwszą próbę klinczu, sprowadzenia. Rozerwał ten klincz, ale Tymoteusz od razu poszedł do ataku. Teraz bardzo dobra akcja ze strony Juliana. Tak, ewidentnie Julian pokazał tym zachowaniem, że to on lepiej zdecydowanie bardziej komfortowo czuje się w stójce. Nie chciał kontynuować tej walki w parterze. Czuje swoją przewagę, bo kilka razy jak się zerwał z mocnym impetem, naprawdę był bardzo blisko, aby posłać swojego rywala na dechy. No pytanie też, jak kondycyjnie Tymoteusz będzie znosił trudy tego pojedynku, ponieważ wydaje mi się, że te nogi coraz bardziej miękkie. Może to tylko taka gra, żeby spowodować, że... Chciałbym wierzyć, żeby w tym wieku miał na tyle zimnej krwi zachować, żeby po prostu potrafić na tyle sprytnie grać zmęczeniem, ale mam wrażenie, że również się muszę pod tym podpisać, że zmęczenie, pierwszy kryzys dopada Tymoteusza. Myślę, że tym bardziej, jeśli Julian to zobaczy, wykorzysta. To, co jest problemem Tymoteusza, to bardzo duża ilość przestrzelonych ciosów, a one zabierają dużą ilość prądu. Próba nieudanego obalenia. Kolejny raz, właściwie jak w Tekenie, ta energia zaczyna schodzić coraz niżej. No jest to niejako Tak, właściwie pożywka dla Juliana, który zaczyna się coraz bardziej rozpędzać. Coraz więcej wiary nabiera swoje ataki. I faktycznie myślę, że ma prawo jeszcze zaryzykować i skończyć tę walkę w tej rundzie. Kolejne zejście po nogi nieudane. A Julian, który był zawodnikiem bardziej poukładanym, jeżeli chodzi o tą stójkę, robiącym właśnie mniej przyruchów, no teraz na pewno czuje, że jest zawodnikiem mocniejszym. Po raz kolejny Tymoteusz nurkuje po nogi. Tak, powinien poszukać tego parteru nawet za cenę bycia na dole. Właściwie myślę, że Tymoteusz niejako już oddał jeszcze z samego dołu. W trakcie mało brakowało, trafiłby piętno swojego rywala. I mógł poleżeć troszkę na plecach Tymoteusz, poczekać aż... Ale gdyby teraz Julian się mniej do tego zbierał, zadawanie cios, tylko po prostu zasypał swojego rywala groundem po górę, myślę, że sędzia byłby zobligowany do tego, aby pojedynek przegrać, przerwać, a tak to mamy rundę trzecią za chwilę. Tak, mamy minutową przerwę, no zobaczymy jak ta minuta, te 60 sekund wpłynie na Tymoteusza. Tak, właściwie tutaj czas nie gra na korzyść Tymoteusza. Przyglądam się temu teraz na rozdziałku, widzę, że jest bardzo, bardzo zmęczony. Pytanie w ogóle, czy wyjdzie do trzeciej rundy. No też myślę, że Tymoteusz nie powinien tak szybko wstawać po tych nieudanych akcjach z tego parteru, chwilę odpocząć. Najwyżej sędzia Jarosz podniesie walkę, wtedy zyskuje dodatkowe sekundy, ale to jest to, o czym mówiliśmy. On jeszcze nie ma prawa mieć takiego punktatorstwa, takiego doświadczenia. Oczywiście jako stary wygi możemy mówić, co się powinno zrobić, czego by się chciało wymagać, ale wiadomo, że musimy wymagać od zawodników tego, do czego są gotowi. No i teraz na pewno mocno zmotywowany Julian, aby skończyć ten pojedynek przed czasem. Ma ku temu wszystkie narzędzia. Tak, właściwie widzę, że pokazuje pełną gotowość do publiczności. Myślę, że bardzo agresywnie rozpocznie. Wszyscy łącznie z nim, z narożnikiem widzieli, jak słabnie jego rywal, na pewno będzie chciał to wykorzystać. Będzie musiał to wykorzystać. Tak, jeżeli walka będzie toczona w stójce, no Tymoteusz od razu powędrował po nogi. Udana próba sprowadzenia, ale Julian już walczy o to, aby ponownie stanąć na nogi. Ale mam wrażenie, że właśnie troszeczkę za bardzo Julian zlekceważył teraz tą próbę obalenia ze strony Tymoteusza. Myślę, że jest tak zmęczony, że ta próba będzie nieudana, a udało się Tymoteuszowi to, czego finalnie chciał. Przenieść walkę do parteru, która ponownie wraca do stójki. Tak, a za nami, no nieco dopiero pół minuty tego trzeciego starcia, tej trzeciej odsłony. A musi szukać sekund Tymoteusz. Ale pytanie też, czy Tymoteusz walczy teraz właściwie o wygraną, czy o przetrwanie, bo możemy założyć, że wygrał pierwszą rundę. Do połowy rundy walka może była jeszcze wyrównana, ale właściwie z naprawdę sporą przewagą
rundę drugą skończył Julian. Właściwie jeśli Tymoteusz teraz odda rundę trzecią, no to werdykt nie będzie na jego korzyść. Ale powiedzmy, że chyba posłuchał twojej rady. Przez walkę do parteru i chwilę tam pozostał. Faktycznie tam, gdzie czuje się komfortowo i czuje się bezpiecznie. No ale za łatwo też Julian oddał mu to obalenie. Wydaje mi się, że te obalenia w tej próby wprowadzeń tej trzeciej rundzie są bardzo widoczne. Julian jako zawodnik świeższy powinien to wyczuć. I dlatego właśnie podsumowałem, że mam wrażenie, że troszeczkę go zlekceważył, że wydawało mi się, to próba obalenia będzie już tak mierna, że nie uda się powodzeniem, a jednak Tymoteusz osiągnął swoje, czyli prawie od samego początku rundy trzyma walkę w parterze pod swoje dyktando. No, musi próbować się wydostać teraz Julian spod Tymoteusza, ponieważ całkiem możliwe, że ta runda zostanie mimo tego wielkiego zmęczenia Tymoteusza zapisana na jego konto. Ponieważ mamy już dosiad. Pełen dosiad faktycznie, na który specjalnie, niespecjalnie Julian wydaje się reagować. Także może za chwileczkę wróci wiara, wróci energia. I to Tymoteusz może spróbuje się skończyć walkę przed czasem. Tak, a sekundy cały czas uciekają. A przypomnijmy, że jeszcze chwilę temu to właśnie on walczył o przetrwanie, wydawało się, że nie dojedzie do końca drugiej rundy. Tak, dokładnie. A mamy sytuację, gdzie od połowy rundy właściwie jest cały czas w dosiadzie na swoim rywalu. No i wygląda na to, że zostało niecałe pół minuty. Jeśli Julian nic nie zrobi, to tą walkę przegra. No bardzo mądrze Tymoteusz zawalczył w tej trzeciej rundzie. Udanie sprowadził. Ale oddał dosiad. Tak, ale 20 sekund do końca. Teraz powinien za wszelką cenę po prostu klinczować swojego rywala. Julian sprytnie ułożył się do siatki, tak że mógł się od niej odepchnąć, dlatego z impetem przetoczył swojego rywala. Ale tak jak mówisz, nic więcej z tego wynikać nie będzie, także tak kończy się runda trzecia. Zobaczymy tym samym, jakim werdyktem skończy się cała walka. No. Tak jak mówiliśmy, w tej trzeciej odsłonie Julian miał wszystkie argumenty, aby skończyć ten pojedynek przed czasem. Ale wydaje mi się, że to jest brak, może zbyt mocna pewność siebie chyba. Chyba to, czego ci brakło słowa, brak chyba koncentracji. Faktycznie tak. Chyba poczuł się zbyt pewnie. Jeśli przegra tą walkę, a sporo na to wskazuje, to myślę, że będzie mógł mieć spore pretensje do samego siebie. Gdzie tak naprawdę nie zamierzamy niczego absolutnie odbierać Tymoteuszowi, który od samego początku naprawdę dzielnie pracował na werdykt tej walki, którego jeszcze nie przesądzamy, bo jesteśmy nadal cały czas przed werdyktem, ale faktycznie zobaczymy, bo wiele wskazuje na to, że to Tymoteusz będzie zwycięzcą tej walki i Julianowi niejako przejdzie ono koło nosa. No mocno zmęczony Tymoteusz. Na pewno znacznie więcej siły Julian teraz zachował, ale no to już jest po walce, teraz nie kwestia tego, który... Z perspektywy trenera zawsze mam pretensje do swojego rywala, który schodzi do walki nawet nie specjalnie zmęczony, mówię, nie no gościu, co ty wyprawiasz bez jaj, mówię, no próbujesz walczyć o tytuł, o mistrzostwa, nawet nie postanowiłeś się nie zmęczyć, jeszcze pół biedy, jeśli tą walkę wygrał na 100%, wygrałem przez knockout, to jak najbardziej ekonomia zachowana w walce jest wartością dodaną, ale w momencie, kiedy sytuacja stoi pod znakiem zapytania, no to myślę, że faktycznie mamy wszyscy prawo tego wymagać. Trener, zawodnik, cały sztab. Tak, oczywiście tutaj w przypadku tych 9 minut, które panowie tutaj toczyli w klatce bój, to trzeba dać siebie naprawdę bardzo dużo, a właściwie wszystko. Tak, są to takie submaksymalne wysiłki i właściwie tutaj nie ma co zostawiać czegoś na później, bo właściwie później może nie być. Sędziowie chyba też wydają się mieć spory orzech do zgryzienia, dość długo czekamy na werdykt. Ale już mamy oficjalny werdykt, właśnie sędzia Jarosz się z nim zapoznaje. Posłuchajmy, w takim razie prawdopodobnie decyzja niejednogłośna. Szanowni Państwo, oto jak wygląda karta punktowa sędziów. Sędzia Motylewski 29-28, sędzia Łępicki 28-28, sędzia Łukasik 29-28. Większościową decyzją ten pojedynek wygrywa
Tymoteusz Senkowski. Omyłkowo podniósł rękę Juliana, ale faktycznie zgodnie z naszymi przewidywaniami to Tymoteusz Senkowski w sposób co prawda niejednogłośny, bo w sposób większościowy 2 do remisu zwycięża tą walkę.